Long Walk to Justice keng pen kedam kachesong atum Nilip ahavar an le tanglo. Lakhai 25 Nilip constituency arlo Chokihola along an sitame Long Walk to Justice kedam atum Arkoi niphai 26 arni pale dam tanglo. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kethan pon ateng ke keng pen kedam labangso kachesong Chokihola along nangkele anke nipho 18 plenglo. Lapen labangso kachesong kedam Karbi Anglong angkang do-an pachetang lapji. Bangso kachesong methang jongjung ale aphan kali, nelitum akemang keche kebe aso aphan voter list pen amen ingthan nangji, Karbi akhei reng nangji, do nangji, virvedet nangji pu aphan. Lasi Karbi akhei kedo-an ahirjume akenangsot pusi ningje pon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi kedo atum sitame lo thanthe athan bang ason cheman medet ra alanglitum asai mate rat atum akemang akari kepechun piji aphansi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari asangho atum kachiningri padopon. Long Walk to Justice akachesong kedam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai kedeng pon ave pulote non kachesong pen ingtui muchot akachesong si deng pon thupo lapen kachesong ke ingtontedetpo pusi arsikjik mate sodak pen lamthe chepaklang pon. Chokihola pen Amirson Terang nangkepale abirta, Malong News. Long Walk to Justice, matangte keche kebe parok amen ingthan thetik keng pen kedam pu labangso akachesong, pini dak Nilip akengri itum kengpak nangchibi an abangke lake nipho 18 odi. La-an kepleng non keplenglo jo, dak, non ta apor ke jo jirlo lo jo. Jirlo non ta 12, 12 pleng aphan ke minute 15 vetlo. La-an apor sitame dak Lindong Rongpi arong along tame, dak obi kimi atum jasemet lapen rong asar ta do, alanglitum dak nangchetongdun pen ning nangpathedun ke lake lapen anpar itum ning kangsam kelong thai avedo. Lapu-an rat det kachetu ajo jirlo anta. So, lake ning ke-oi pen vang lilo ke di, lake ning kangsam pensi vang lapu-an ke, lasi lake isi rat kachetu angtheklo lapen itum rat ase angtong non ke nangthepo. Laso media akar ke ansi thepo pu angtheklo lake lasi. Laso rat kachetu le ke dolo putangte lake kemang ta lake kechun, lake klardak alamlo. Lasi non itum kevang anta pini okpran keheno puke, so hi lason pini ke do he asa sa ke so ke dolo sita pini non amat ke ok rengno dak pini pu, clip bup la-an ke non amat ke avelang. Lasi lapen, monit atum nangpasiksakdun lapuson ta nelitum ahin pen theklonglelang. Si non la nipho 18 kevang an sitame rat ahirjume thetan, laso nangchehokdun, laso ning nangpathedun ajoine si nelitum lapu-an kevang unlo. Jongsi monit atum, kachetu ave, aning karong ave puson te nelitum tovar beng si sang-etpo. Seta lake rat kachetu thedung apotlo, ning kangsam thedung apotlo. Laso apotsi nelitum pini nipho 18 an ta nelitum kevang. 18 an, keng pen dam chesongdet aphi sitame council along kedo atum abangke nanglitum kachesong along, ardi nangpidunde asonsi theklong. Lasi labangso aputhak nanglitum kopi pu kangtunglo council along kedo atum aphan? Lalo. Lasi neli ke ithiver lam si kaita pangbar damlo. Master komane, lo thanbang komane man ingtung pulotangte la lo kethan kangtung amonit si man nangpo lake. Jongsi lo than ingtungte pulotangte master thanbang anghoi ke lake churidun nanglo. Lasi non ke, rat apharman klempiji, rat akar-i aphuthak neli klempiji, rat atum keduk kesung neli langji pusi election thodunlo ke di. Non Tuliram Ronghang kehai pen Surjya Rongphar kehai atum ta. Sita non haidet aphi abangke kachesong atum aphan thi thinon, reng rengnon sita nelitum ke laso kachesong aphuthak nelitum ke papengpe pu kaningje ke lake hala lo thanbang master a-post ingni tan abangsi neli lo thanthe pu kaningje atenglo lake. Nangli jongsi arat aso aphan thi thinon reng rengnon nelitum klemkle pu nangli kaningjeji abang pulotangte kopisi nangli la rat aphan kachari anghoi along kangni nangponte. Nangli hala ke Rongphar hem anghoi kali mate lake, Ingti hem anghoi, Ronghang hem anghoi kali lake. Dak rat det anghoi lake. Rat aphan, kelang nangji, rat aphan kanghon nangji halabangso abangphu si dak ingni nangji. Lasi pini lake isi angtheklo, Surjya Rongphar kehai jong hele alangli, rat aphan lam than chepakeng pusita alangli isi angthek chepaklang-etlo. Ne rat aso aphan chinghon ingtungte, chelana ingtungte pu isi angthek klang-etlo. Lake neli kipu alam lo, alangli methang si chepaklanglo lake, neli kipu kalilo lake, alangli methang si chepaklanglo ke ante. Lasi alangli jongsi rat aphan chinghon lang, chelana lang, rat aphan aning parong lang pu jongsi alangli matha pulotangte, o nelitum laso rat akemang aphuthak ke nelitum ahin pen klem ponpo ho, chingvai ponpo ho, pu-an ke ningje nangji pulo alangli. Lasi non ta apor dolang, alangli hala kedamtang alamthe chokche pu chematha pen chikubir ta eng ne, hala keklemji aphan aning hanglo pulo tangte lahelo chikubirlo ke ante. Lasi alamthe ningjeje pin ta choklo seta keklemji aphan ning hang pu alanglitum chepaklang nangpo. Lapen Tuliram Ronghang akehai setame dak kachesong atum aphan kejui pu alangli kipu abang lake isi kachesong pini det kali ha phukimo pen Karbi Anglong Hemprek apharman bang ko-an ma kachesong apran kedam bang ko-an ma halatum aphan lake anong kejo lapen isi kelang plot kelang selet lason mandetlo lake. Lasi kachesong atum aphan aman kipi thekthe puke lake lata arat aphan kachinghon thekthe lata angtheklo lata. Hala rat me kesung si kachesonglo ke di, kopine sungdet pine akar idokok pusi kachesonglo. Halaso along ta kejui pu kipu ke lake hala rat atum akesung along, rat atum aning arlo amek along ingti ketai thu abisarlo lake. La-an sose pakru thu nangpo abisar mandetlo lake. Lasi lapu-an kamatha thekthe pu abangke rat along ke chepaklang-le dani pulo alanglitum. Jong hele alanglitum ningje seta to klem ponpo ho chingvai ponpo ho pu-an ke ningje nang. La-an ke ningje nang pulo alanglitum. Hala aning arlo keter ta hongbar thulaplo. Lasi netum non, netum rat aphan chut kachiningri kangtung abang lahelo. Kaches non kachari anghoi along kangni phrong atum ke lake angthin kethe lapen anu kangthong kachekrong atum saisil. Lasi non ke la rat aphan keklempi kangtungte amonit si dang ini phrong lo apot la klempi ingtungte pin atum aphansi paklem nangji pulo tangte lake rat det atum asi angtong thet ta nangji. Hala karju longle pu kachekrong abang ta chekrong un-e set an arju longloklo jo pu-an ke, itum la-an asi angtong chepethe nangkokpo. Lasi non arong tin abangphutin adon tin ahavar tin alongri tin ta ilitum abangke lake cheke beparok aso amen ingthan nangpo ke elam ke eklai vet ede isi vet nangpo. Party song dhormo chipupepin keduk keplang chipupepin pen la ethe ke itum kadokave ta lake ningje vet nangpo la ethe abang. Keche kebe amen ingthan nangpo la chedon sar nangpo. La chundet aphi itum party chili ra ta labang sungsedet tahai. Jokle hai jokle ingni dam seta lake itum ok ABC amonit si ingni dampo ke lake. Seta non ke laso angdeng kalidetlo ya. Lasi itum kamatha pasik nangji pusi rat det aphan ta chiningri ingtunglo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.